Республика күнүн көрсө бүгүн таарылак үлөлөрүнөн кол бургасы жажжону Ильдар Ханигур Борисов эгеделет этиэнне Россия ону теңа сака сирин үрдүк нагарадатын туттарды. Үрүлөк тереңге бийги корреспондент сырытты. Науко ванна айылга быстыбат стимнеахтар диен этер Константин Степанов. Кени ити толкуюн жеңчакчы Дагастан, өсе 5-6 сыллаагата таба мууттан эмтеах бальзамлары, кремлери тобулан таарбыта. Келин кемге эмтиэлях ахылыктуунан анаан дириңни көрөдер. Онуха сахасырын үнээйдин, отун махын сыы сымкурдуктудан туага таары кени научный чинчийдин сүрүнөн кула. Биби дебит барытын урудуркаттан бу ас бу манна тухаллах бу там манна тухаллах бу юнайгаман укам баран уапсайнан эддак кехи сиригар бихи манны тухары продукция оңаран тарихтақ. Кейін үріттеяқ научный анарыда үрдіктік сыналынан бүгін білдер үшуанайға Сақа Республикатын наукатын үтуелеяқ диетелі бәле тұттарылынан. Наука үйрақтеяғын культура дұруабе қырысты бұла. Олық қайды салата сарсыңы күнге қардылыр. Онына бүгетірегінен әйге келбеннеяқ үләғет болар ден Ильдархан Егор Борисов әғардыдылығыр бәле тәді. Үтімсіуге үләне үрі тұппут 35 кейеға үрдік нағырады ананынан. Жан сәрге әтенге чеген сылжаларыттан орды үйрі суық денедер Роза Уваровская. Кені 1976 сылдаққа әмчіт ұстық едетін бағылығаттан бүгінгі дері қарыс дәсері қалбарибаққа қатылы бағылығаты көрілілен Россия үтуелеғ бұраға аты ұлғанылла. Медицина балысқан бағылы әде айты еті. Сынтырдар бәуа білген бігі қайтақ барар ұрығағы направлайдан ұтапы, электронный очарат, ұрығақ манна кәлін ұйығынан очарат табат. Онын жүн бары дұробайылыр қағынан бары дұробай бұлықтырым барым. Бүгінгі күн Чуар қоластақ Григорий Петровқа әме ұмнолуват бәле болдам. Кенет үрдінтін тақса ұлыған партияны толырын культура дұқовнас сайдытығар жоғынақ қылатын келдерер. Үйерен тұрамын мақтанабын. Мені үлебін бандық үрдікі саналабықтарына. Кинлер ситихилере дойду республика кен туттуда. Онтон үлілері бүтінліте Джон Серге туаден. Ол дейін бүгін үрдік нағарадынан білетеммет келбенне аулеттер, өссе дабары күхамнеларын уыран айыр тутар саналыра. Оғарабад. Екатерина Мостова, Гаврил Дичков, Сақтар Елінеті, Чекускай.